Sí, sí, sí. Bueno. Hay gente, ¿eh? Entrada al mercado nuestra. Barrera muerto, Barrera muerto. ¡Vale, buena! Vale, mercado, el pasillo de mercado que habían dos, al final ya están los dos muertos. Principio de mercado limpio. Podéis salir, ¿eh? Estos dos de aquí están liquidados ya, ¿eh? Hay tres arriba, tío. Imposible aquí, con fusil.
Necesitamos apoyo en el pasillo de mercado, ¿eh? Tenemos 3 francos apuntando desde la ventana de 3 plantas. Vale, uno muerto. No, yo me he cargado 2 de ahí al final, con la pipa por aquí por la ventana. ¿Eh? Tenemos un sniper, el otro se ha meneado, ¿eh? Ah, no, tenemos 2. Cago en la puta. Si es que aquí no hacemos nada, si no tenemos franco no hacemos nada. Necesitamos apoyo en pasillo de mercado. 2 francotiradores en primera planta de 3 plantas. Sí, por eso digo 2. Vale. Si quieres te hago fuego de cobertura y pasa. Sí, lo veo. Por el agujerico. Y otro a la izquierda. Yo lo bueno que lo veo por aquí, por el agujero. Vale, espérate. Ahora, cuando yo te diga, ¿vale? En cuanto uno viene para un lado, le tiro al otro. Ahora. ¿Está bien? Hostia, suena como que te has partido la nuca. Dios. Eso iba para mí. Tenemos 2 arriba, en la ventana. No. Supuestamente no. Tenemos a 2 francotiradores entretenidos en el mercado. Podéis entrar por duchas perfectamente, por sótano y entrar arriba. Tenemos que llegar justo a donde le rompe a ellos el campo de visión y ya lo tenemos de luz. ¿Podéis hacerme fuego de cobertura que voy para allá? ¿Dónde digáis? Buena. Vale, aquí ya no nos ven, ¿eh? Eso me lo puedo cargar yo con la granada. Limpia. Ahí va a la izquierda y 2 francotiradores arriba como poco. Escúchame. Nene. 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 Me voy a meter por aquí pegado. Te tiro, pero me tienes que cubrir. Ya, pero a nosotros ya no nos da, ¿eh? ¡Vale! ¿Muerto? Coño, ¿dónde mierda? ¡Ay! ¡Ay! ¡Oh! ¡Qué buena, loco! Ese es nuestro, está muerto. Por ejemplo.
¿Viene? ¡Cuidado! Joder. Hay dos. Vale, buena. Se había dado aquí, pero bueno. Sí, no le has dado ninguno, le has dado la madera que estaba yo aquí. Vale, vale. Cuidado, por la derecha hay gente, ¿eh? ¡Arriba, arriba! Si pegáis aquí nos mata, si pegáis ahí, no llega una arriba. Pero ahora bien contra la pieza, es que cae una botella. Una botella negra. ¡Vamos, vamos, vamos! No que nadie vive ese pasillo. No que nadie vive ese pasillo. Nadie en el pasillo. Nadie. Segundo. Nadie termina el pasillo. Un tubo negro. Tubo negro. Tubo negro. ¿Has encontrado? Aquí no, limpio. Está en el siguiente. En el siguiente está. Vamos, chicos, vamos. Está limpio, va, es nuestro, es nuestro. Vamos, usted que está afuera. Aquí hay un tubo, creo, ¿eh? ¿Dónde? No, una granada. Nadie, ¿eh? ¿Nadie? Nadie. Va. ¡Venme! Nadie. Voy a buscar el objetivo. Son nuestros, vale, sí, ahí. Sí, vale. Sí, hay dos, ¿eh? Por ello. Hay dos. Vale, acaba de caer uno en el edificio, ¿eh? No son muy efectivos. ¿Seguro? ¿Nuestro? ¡Coño! Vale. Está muerta de la derecha, que es donde iba, pero está muerta, ¿no? Mírale. ¡Está muerto! ¡No tenemos a ganar! ¿La mata con la granada, sí o no? Porque no hay tirado. Ahí va solo, tío. No, pero me pensaba que, como me ha dicho, es que había uno aquí. Sí, pero... No pasa nada, pija. Tengo ahí otra.
Venga, escucha, todavía me queda el dedo izquierdo. ¡Para nada! Mira, a ver. A ver cómo coño que cantar la verbena sin oído. Tengo aquí. Perdona, Pichi. Perdona, Pichón. Es que tenemos uno ahí al final, ojo. Vamos, vamos. ¡Dale! Dale, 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 dale. ¿Me cubres? Por aquí. Todavía no. ¡Vale! Buena. Buena, loco. Aprovecha que está limpiado por el mercado. Vale. La mano izquierda. Ok. Aquí no se puede entrar, ¿verdad? No. De aquí no te puedes poner. No. Si vas en el cuello, mal. Un sapo. Tenemos uno, escúchame, cuidado, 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 cuidado. Tenemos una guerrilla aquí, un francotirador. Ojo que te da, ¿eh? ¿Dónde? Arriba me parece que está en la segunda planta por el medio, en uno de los pilares. Ah, sí. ¿Cierto? Sí. La ventana. Sí, cabrón. ¿Cómo se esconden, tío? Nos vamos. Voy. Voy.
El nuestro. ¿Qué va a hacer? El nuestro, ¿eh? Hay uno ahí muerto, el nuestro. Ahí, mercado, que... ¿Seguimos? Uno allí. Cubro la puerta. Joder, ¿qué? Pues sí que echa rápido los 3 minutos. No, estoy mirando porque se me va muy para arriba el horno.